Berkay Bey yaklaşık olarak 2 aydan beri horlama protezi kullanıyor. Bugün bir kontrole geldi. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? Merhaba hocam. Protezden önce çok aşırı derecede bir horlamam vardı. Horlamam olduğu için de eşim artık yataktan beni kovma derecesine gelmişti. Ama bu Turol Hoca ile beraber bir protez yaptık ve bu protezden sonra horlamam %100 kesildi. Yani %90 falan demiyorum. %100 kesildi ve şu anda hani eşim beni yanımda dürtüyor, uyuyor musun diye. Çok teşekkür ederim hocama. Çok sağ ol, çok teşekkür ederiz. Sizce horlama protezi kullanmak zor mu Berkaycığım? Yok, ilk başlarda sadece birkaç gün zorlanıyorsunuz. Ondan sonra çok basit, çok kolay. Evet, sağ ol. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Sağ olun.